Bara balalu bala mandi. Tabang sadundun kaduonyo, saikua mati sagulapai. Sairiang salam nan jo sambah. Sambah lalu salam kumbali. Pituah tingga di nan tuo, pidato pulang ka nan pandai. Badiah japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro. Bari ampun ambo dahulu, sambuiklah salam dek kito basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya ba'da. Tiada kata seindah doa, beserta puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena berkat rahmat dan karunia-Nya, pada pagi menjelang siang ini, kita telah dapat berkumpul di rumah gadang Kampai Nyiur Gadiang dalam payuang pucuak panji ampek paruik, Kanagarian Punggasan, Kecamatan Linggo Sari Baganti. Kemudian salawat beserta salam, marilah sama-sama kita doakan kepada Allah agar senantiasa tercurahkan untuk Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang terhormat Bapak Camat Linggo Sari Baganti atau yang mewakili, yang terhormat Bapak KUA yang telah hadir pada hari ini, yang sama-sama kita hormati, Ketua Kerapatan Adat Nagari Punggasan dan Nagari Air Haji. Seterusnya, penghormatan kami kepada Wali Nagari se-Kecamatan Linggo Sari Baganti. Yang sama-sama kita hormati, angku-angku niniak mamak, panghulu nan gadang basa batuah, alim ulama jo cadiak pandai, sarato manti hubungan kato, dubalang jo panglimo, pagawai adat nan arih dan bijaksano. Seterusnya, penghormatan kami kepada Bundo Kanduang Limpapeh Rumah Nan Gadang, Amban Puruak Pagangan Kunci, Sumarak Anjuang di Ranah Minang. Seterusnya, pemuda-pemudi parik paga dalam nagari. Teristimewa penghormatan kami kepada Saprizal Datuak Tan Mangunsi yang akan batagak gala beserta istri tercinta dan keluarga besar kaum Kampai Nyiur Gadiang dalam payuang pucuak panji, dalam payuang pucuak kampai ampat paruik. Umumnya, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dengan membacakan Bismillahirrahmanirrahim, acara batagak gala Safrizal Datuak Tan Mangunsi, Andiko Gadang dalam Kampai Nyiur Gadiang dimulai. Kedamaian hati akan tercipta, ketenangan jiwa akan terasa indah dengan mendengarkan kalimat-kalimat Allah. Untuk itu, mengawali acara ini, marilah kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Yudia Maiga Putri. Kepada Yudia Maiga Putri, kami silakan dengan segala hormat. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله إذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, semoga dengan dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran tadi akan menambah keimanan dan ketenangan jiwa kita. Acara selanjutnya, kata sambutan dari panitia pelaksana. Kepada ketua pelaksana, kami silakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Camat Linggosari Baganti, seluruh wali nagari se-Pungasan yang sangat kami hormati. Seterusnya kepada angku ketua KAN yang kami hormati dan angku-angku nenek mamak nan gadang basa batuah yang sangat kami muliakan. Seterusnya pada alim ulama cadiak pandai suluah bendang dalam nagari, panyuluah korong jo kampuang, panarangi labuah jo tapian. Sataruihnyo kapado bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang sumarak anjuang ka paranginan, ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito, auih ka tampek mintak aia, lapa ka tampek mintak nasi. Sataruihnyo kapado pamuda-pamudi kami parik paga dalam nagari, mamarik paga, mamaga korong jo kampuang, mamaga tapian jo halaman, manjago nan buruak jan sampai masuak, nan elok dibai lalu. Marilah kito samo-samo mamanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat dan nikmat Beliaulah kita dapat bertemu pada hari ini dalam rangka menyaksikan pelewahan gala Datuak Tamangusi Andiko Gadang Kampai Nyiur Gadiang dalam kampai ampek buah pawi. Salawat beriring salam kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah satu-satunya manusia yang diutus oleh Allah ke dunia ini untuk memperbaiki akhlak manusia dari alam yang gelap kepada alam yang terang yang kita nikmati pada saat sekarang ini. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang sangat kami muliakan, hadirin hadirat yang hadir pada hari ini. Kami dari panitia pelaksana pelewahan gala Datuak Tamangusi, dengan bersusah payah, siang buah biari, kok malam buah bimaso, untuak tagaknyo gala kami Datuak Tamangusi, Andiko Gadang dalam Kampai Nyiur Gadiang, di dalam kampai ampek buah pawi. Untuak itu kami sampaikan kepada Bapak. Sajak maningganyo mamak kami, Yuang Sawah Datuak Tamangusi, di tahun 1982, patah indak tumbuah, ilang indak baganti pado saat sakarang ini. Karano nan ketek alun gadang, nan bodoh alun cadiak, nan di rantau pun alun pulang. Bulek alun sagolong, picak alun salayang. Tapi saat sakarang ini, Tuhan telah maagiah nikmat kapado kaum kami, nan ketek alah gadang, nan bodoh alah cadiak, nan di rantau pun alah pulang. Bulek lah sagolong, picak lah salayang. Mako dapeklah pado hari kini kami lewakan kaum Datuak Tamangusi sabagai Andiko Gadang dalam Kampai Nyiur Gadiang. Untuk itu, bapak-bapak, ibu-ibu, kami ketahui, kami sangat banyak mengucapkan ribuan terima kasih atas kedatangan bapak-bapak nan kami hadir pada hari ini. Walaupun kami undang secara lisan, walaupun kami undang secara bertulisan, tapi Bapak telah meluangkan waktu kepada kami menghadiri acara kami. Dengan susah payah, dengan langkah yang diayunkan, dengan tangan yang diayunkan kepada kaum kami ini ko, Tuhan akan memberi imbalan. Amin, amin, ya Rabbul Alamin, andai. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kami cintai, kaum Datuak Tamangusi adalah Andiko Gadang dalam Kampai Nyiur Gadiang, yaitu di dalam kampai ampek buah pawi. Kampai Tangah, Kampai Bendang, Kampai Sawah Laweh, Kampai Nor Gadiang, ikolah nan ado pado ari kini, nan akan dilewahkan pado ari kini. Di dalam nagari Pungasan tadapek ikek ampek payuang sakaki niniak mamak nan lapan baleh. Iko indak bisa diganggu gugat. Itu otomatis. Kami nan turun dari Palangai, kaum Datuak Tamangusi turun dari Palangai, jo kaum Datuak Tamudiak. Tabang manumpu, inggok mancakam, jauah mancari indu, dakek mancari dunsanak, masuak ka kaum Tamangusi. Pado tahun 75, mamak kami Udin Datuak Sampono Batuah dilewahkan di Lagan, di dalam payuang Tamangusi, Yuang Sawah Datuak Tamangusi sabagai andiko gadangnyo nan manis dari sokatu itu pado baliau. Kami sampaikan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, ketangguhan, kekokohan dari lapan baleh nagari Pungasan tidak bisa diganggu gugat. Walaupun demikian, kami menyampaikan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, kami nan turun dari Palangai, 13 kaum turun dari Palangai, jauah mancari indu, dakek mancari dunsanak, masuak ka dunsanak masiang-masiang. Cukuik lahia nan tigo, masuak ka lahia nan tigo, pandai tigo ibu, masuak ka pandai tigo, Malayu masuak ka Malayu, ampek kampai masuak ka kampai ampek bapawik. Itu harga mati. Sabab pituah mangatokan, 13 niniak turun dari Palangai, tabang manumpu inggok mancakam ka Pungasan. Buru lah mati, indak bisa kito ungkai, antah kok buasak Gunuang Linggo ka lauikan. Itu Bapak katahui. Kami indak bisa mangganggu gugat. Kami indak bisa mangilangkan keberadaan dari lapan baleh nagari Pungasan. Kami tidak bisa mengganggu gugat. Mohon kepada bapak-bapak dan hadirin niniak mamak yang ada pada kini. Kami sadar, kami dah picayo, baso dek lapan baleh nagari Pungasan, bapandam bapakuburan, basasok bapajaramian, walaupun inyo wakil, tapi inyo punyo pusako, jan dipandang sabalah mato. Ha, tapi walaupun wakil kini ko, adat alun bisi limbago baluntuang, karano bulek lo sakolong, picak lo sasang. Tapi pusako ndak bisa diajak, iko bu mati di nagari Pungasan. Itu kami sampaikan kepada Bapak. Mungkin jan panjang wakatu, mungkin kami lupo manyampaikan dalam iko. Dunsanak kami nan dari Kambang, mungkin lupo kami mangado penghormatan, dek banyak lagu, dek lamo lupo. Untuk itu, keberadaan dunsanak kami di Kambang Tamangusi, nan maluangkan wakatu kamari, ikolah contohnyo kampuang kito nan ado di nagari Pungasan. Kok jauah tolong diulangi, kok dakek tolong dikolano. Terakhir kami sampaikan kepada kito nan basamo, iyolah, dunsanak kakak kami, Darwis Makmur, Datuak Paduko Sulaiman, datangnyo dari Aia Haji. Kok elok tu ambiak ka padoman, kok salah maohkanlah pada kami. Itulah kiro-kiro yang bisa kami sampaikan. Salah janggal mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk selanjutnyo kepada anak sanggar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggi puncaknyo Gunuang Linggo, mamandang taruih ka lauitan. Makam karamaik di puncaknyo, ampun kabake rang basamo. Antah tasabuik di nan bukan, kito basalo tuo mudo. Nak kanduang Datuak Tan Mangusi, niniak mamak dalam nagari, andiko gadang kampuang kampai, pandai-pandai mambao diri. Pangang tangguah sumpah jo janji, sapanjang gala nan bapakai. Niniak mamak pamangku adat, adat di Minang basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Elok-elok pacik amanat, lauik ditampuah jan bariak, muluik jo hati jan barubah. Dangalah pasan dari mande nak. Samun sangkah tagak di bateh, umbuak ubi budi barangkak. Kiri kanan riak mahampeh, tangah-tangah panghulu tagak. Matimbang samo barek, jikok maulua samo panjang, usah dipilah kayu jo bansaik, tibo himbauan samo dijalang. Jikok data bak lantai papan, licin umpano balantai kulik. Sumpah sarapah kok nyo makan, abih dagiang tolak barawik. Jikok tumbuah silang sangketo dalam dunsanak saudaro kito, pandai-pandai manyalasaiannyo, usah dipijak sabalah sajo. Dagu daging mambao malu, sumbang salah laku parangai. Usah dek isi saku-saku, mangko dunsanak bacarai-barai. Apolah cupak dek panghulu, iyo bamain si undang-undang. Kurang arek paciknyo ulu, mangko pusako ka hilang lindang. Sagitu pun pasan dari mande, pahamlah anak tantang itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho Allah adalah ridho orang tua, ridho dari sanak keluarga. Mudah-mudahan Angku Datuak amanah dalam memimpin kaum nagari. Acara selanjutnya, penatingan hidangan sakapur sirih yang akan dipimpin oleh Mamanda Madis Sampono Batua. Kepada Mamanda Madis Sampono Batua, disilakan dengan segala hormat. Kepada Janang, tolong mempersiapkan diri dan bacolah alamat kito masing-masing. Hursiri, yang dipimpin oleh salah satu manti suku nan ampek. Kepada manti suku nan ampek, disilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguah pun manti tarimbau. Iyo. Iko manuik iyo pepatah pado manti tapakai iko kini. Iyo. Kalau lawa Pulau Rimbang, anak ruso mati tarapiak. Iyo. Kok lawa dapek timbang, kok ruso pun tarapiak. Iyo. Apo tu lah pasambang katibo pado manti. Iyo. Iyolah dari awal kato nan sapatah, samba tajilo ka nan rapek. Iyo. Salam tatabu ka nan banyak. Iyo. Iyo lah disambang tuanku sagalonyo. Iyo. Takalo kami ka baramba, baringin jatuah batipo, anyuik kasiak darai badarai, suto ka mano diampaikan. Iyo. Takalo kami manibokan sambah, lah sudah saisi nan tuo. Iyo. Bukan tu ambo cadiak pandai, adak pun kato iyo disampaikan. Iyo. Apo tu lah kato disampaikan pado manti. Iyo. Iyolah tarantang ilia jo mudiak, nan takambang kain kamari. Iyo. Taserak ka tanah rata, tatabuah ka limo puluah, nan tapakai di alam nangko, iyolah alam Minangkabau. Iyo. Dari sapisak pisau anyuik, lalu taratak aia itam, taruih sakilang aia bangih. Iyo. Dari riak nan badabu singgo gunuang patah sambilan. Iyo. Di darek bapagaruyuang singgo di ruyan Tatuak Rajo. Iyo. Lantak sapadan Tuanku Rajo Mudo dengan Tuanku Desa Alam. Iyo. Baibarat urang babidal, talatak puntian ulu di bawah kumpalan tali. Iyo. Asal mulo kato nak ulu tigo lembago tarjadi. Iyo. Partamo sambah manyambah, nan kaduo baso basi, katigo siriah dengan pinang. Iyo. Sambah manyambah dalam adat, adat batali undang-undang. Iyo. Tapakai do baso baiak, tasabuik buliak manih. Iyo. Baso baiak kolom di bibia, buliak manih kucinan kato di dalam cupak nan piawai manamo adat supai santun. Iyo. Alah talayang siriah jo pinang. Alah taunjam di adapan kito basamo. Iyo. Bakandak adat pusakonyo, siriah sasabiak dan sagonya. Pinang salidik sakatok, supayo nak salamak saparno, harap basamo kito mairakan. Iyo. Lembak nan pado itu, ruponyo sairiang pulo badan jo baraba. Iyo. Aia nan taisi, juadah talatak, supayo dapek dilakukan manuruik nan biaso. Oleh karano itu, buruang sinurak, buruang sinuri, bungo malati ka mampatang. Iyo. Siriah ganak, pinang manangih, mancaliak manti nan lah datang. Iyo. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, panggang okok pamilihan tangan. Tu kato nak sampai pado manti. Sampai, sampai manti kami. Sampai, Ji? Iyo, sungguah pun sampai sambah di manti kami. Nah, sapanjang pasambahan manti tadi, nan taserak ka tangah-tangah, tatabuah ka nan rapek. Alah tarancak di limbago, alah talingka di pusako, manuruik adat nan sabana. Alah saukua pamainan adat, sasuai cupak dipakai, lah sakato mangko manjadi. Tapi samantang pun nan baitu, dek sarak tapacik di ulama, adat tapagangan di pangulu, mupakat talataknyo di basamo. Iyo. Dek karano kami basamo, duduak bacangkua jo nan tuo, tampek baiyo jo batido. Kami bao kato jo baiyo, mananti manti sakutiko. Biaso itu. Manti Malayu ampek niniak. Manti Malayu ampek niniak. Iyo, kapado manti sambah kami tibokan. Iyo. Tapi sungguah pun kapado manti sorang sambah ditibokan, umumnyo kapado kito nan sagalo alek nan hadir dalam balerong sari nangko. Iyo. Apolah sambah ditibokan kapado manti, iyolah sapanjang parsambahan nan datang dari sapangkalan tadi. Iyo. Kalau samo tarang jaleh bagi kito nan basamo. Iyo. Tarangnyo bak lampu nan tapasang, jalehnyo bak paneh sudah ujan. Iyo. Alah siang lah bak ari, lah tarang pulo lah bak bulan. Iyo. Ibarat bisiak lah samo kadangaran, imbau lah raso kalampauan, jadi ka baa apo pulo jawabannyo bagi kito sagalo. Sakian sambah ditibokan kapado manti Malayu. Sampai manti Malayu. Sampai. Sungguah pun sampai di manti, itulah kato sabananyo. Iyo. Alah tarancak di limbago, alah dilingka adat pusako, alah manuruik adat sabananyo. Iyo. Alah tapakai di alam nangko, iyo di alam Minangkabau. Iyo. Tapi samantang pun baitu, manuruik garindam Minangkabau, utang kito mamakaikan. Ibarat paneh nan sasingah, aia mauwok ka udaro. Iyo. Bakumpua-kumpua manjadi awan, antah manjalang rimbo rayo. Jatuah ka bawah manjadi ujan, mailia ka anak sungai. Dapeknyo ka lauik juo. Karago aia ka lauitan, basaba manti manunggu, kato kami buah jo pakat. Sampai nanti. Lah dalam bari jo balabeh nanti. Ya, so. Kami nanti. Manti Panai Tigo Ibu, maimbau Manti. Iyo, Manti, ka Malayu pe iyo. Sungguahpun kapado Manti ditibokan kato. Iyo. Mula kito sagalo alek. Iyo. Apo tu lah kato sampaian kapado Manti, satang kato di sapangkalan tadi. Iyo. Ibaratkan kato bakatumbuakan. Iyo. Dek karano isiak lah samo tadanga, imbau lah samo kalampauan. Iyo. Apo bajawab kito sagalo. Sampai di. Sampai Manti Malayu pe iyo. Sampai. Sungguah pun sampai di Manti Malayu. Itu memang lah kato di sabalah. Iyo. Tapi samantang pihak kami sabalah iko. Iyo. Bacampua nan tuo tampek baiyo batido. Baiyo kami lolong manti, manunggu manti sakutiko. Biaso, Dik. Manti Malayu banyak. Yo, Dik. Iyo, ka manti lah kato dikambalikan. Tapi sungguah ka manti sorang kato dikambalikan umumnyo kapado kito nan sagalo alek. Iyo. Yo, tantangan kami sabalah iko lah kami cari undiang saiyo kato yo bakat. Iyo. Tampek eto nan sasuai. Iyo. Bapo jawaban manti di sinan kami sabalah iko lah dalam itu. Sampai itu. Sampai itu. Sampai. Sudah manti kato pulang ka pangkalan tu. Biaso tu. Lengkap. Manti nagari. Apa jam di kampung? Apo, Bundo? Yo, bisiak lah, namanya bawa telepon, masalah siriah. Yo, juanda, tadi. Yo, Empu. Yo, masalah siriah, talatak. Sapanjang panyampaian dari Ya, sapanjang panyampaian dari Kakak tadi. Iyo, Empu Datuak. Siriah nan talatak, hidangan nan tahidang, aia pun nan taisi, mintak disamaan. Iyo. Bapo jawaban bagi kito? Sampai ko, Datuak. Sampai. Iyo, bak kato ko Datuak tadi, tantang panyampaian Angku Datuak. Itulah kato nan sabananyo. Alah tatabu ka tangah-tangah, alah talimpah ka nan rapek, alah taracak ka limbago. Alah talingka ka pusako, alah manuruik adat sabananyo. Tapi samantang pun baitu, iyo pituah juo di nan tuo-tuo tapakai di kito kini. Koto Langang kini lah data, alah sampai ka kampuang Akad. Manunggulah Angku Datuak agak sabanta, kami bao kato jo mupakai. Dek kami ko Datuak ado duduak basamo, duduak bacampua jo nan tuo, tampek baiyo jo batido. Manunggu Angku Datuak agak sakutiko. Angku Datuak. Yo, bana-bana. Ka Angku Datuak kato kami kambalikan. Yo. Tapi walaupun ka Angku Datuak surang kato kami kambalikan, umumnyo kapado kito alek nan datang hari kini ko. Yo. Tapi sungguah pun baitu, ka Angku Datuak kato kami sampaikan. Talatak kari di ateh banta, banta basusun ampek-ampek. Kami manyampaikan kato sambia manyambah, ujuik batin ka nan rapek, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Apolah kato yang kami sampaikan kapado ka Angku Datuak tadi? Di pihak canang jo sipangkah, capek kaki lah talangkahkan, capek tangan lah tajambokan. Iyo lah talatak siriah di adapan kito nan basamo. Yo. Janjirak bungo janjuri, bungo malati kambang patang. Siriah galak pinang manari lah talatak di adapan kito nan basamo. Siriah cacabiak nak sakunyah, pinang salidi nak sagatok. Dipakai adat nan biaso, kan baitu kato Angku Datuak tadi. Iyo. Alah kami cari kato nan saiyo, rundiang nan sapakaik. Bulek aia dek pambulu, bulek kato di mupakai. Pituah juo di nan tuo-tuo. Ramo-ramo ateh pitulo, jelak bajelo di tapi jalan. Jalan nak urang pai ka rimbo. Kok iyo siriah nan ka dimakan, juadah nan ka dimakan, pamulailah di Angku Datuak dulu di sinan, Bundo manuruik pulo dari siko. Sampai Angku Datuak. Sampai, Bundo. Sampai. Sampai, Bundo. Kito kambali ka pasti tu. Ko manti Malayu tu nyo. Sungguahpun kapado manti dikumbalikan kato, amuahlah kito nan sagalo alek nan duduak di ateh balaruang nangko. Iyo. Apolah kato kumbali kapado manti, baibarat pasia nan tabantang mananti alun di tangah. Iyo. Kato nan bakatumbuakkan kapado manti datang dari silang pangka tadi. Iyo. Sabagai kami, kito nan sagalo alek, kok isiak lah samo tadanga, kok imbau lah samo kalampauan. Kan bitu bana kato tu. Iyo, bana. Baa sakarang kini nangko, sapanjang kato tadi lah kami ambiak iyo rundiang sapakat. Lah bulek aia dipambuliah, lah bulek kato jo mupakat. Lah dapek kato jo mupakat. Iyo. Iyo bak pituah ayo nan jadi nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Kadang di luak tanah data, di lingka gunuang patah tigo. Manuruik pituah di ulama, ibarat tubuah dengan nyawa, batin tasimpan di dalamnyo. Iyo. Jawablah di manti di sinan, kami dalam itu pulo. Sampai, Nti? Sampai. Sampai. Sungguah pun sampai di manti Malayu, dek karano kito lah bulek sagolongan kato-kato. Manti ka ampek-ampek baruik. Jadi manti lareh nan tigo? Iyo, kapado manti sambah dikumbalikan. Saruih. Tapi sungguah pun kapado manti sorang sambah dikumbalikan, umumnyo kapado silang nan pangka. Yo. Pangka tuo di tangah rumah, sumarak alam di kampuang nangko, nan mamacik taraju, nan bagatok mamegang bungka, nan piawai tampek kami maantakan sambah. Yo. Tapi sungguah pun nan baitu, umumnyo kapado silang nan bapangka, jumlah karakok nan bajunjuang. Sagalonyo nan manatak mananai dalam paralatan dalam atau di dalam balerong sari nangko. Yo. Apolah sambah dikumbalikan kapado manti, iyo bak pipatah juo di nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Alai-alai tabang malayang, malayang ka Koto Tangah, banyaknyo 44 inggok di urek manggi utan. Endah langguai bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek, sarato alek jo pangkalan. Iyo. Iyo pandai bana janang manti manatiang, tagak sarupo alang ka tabang, kungkun sabantuak gagak ka inggok. Iyo. Nan baraleh suto biludu, baukia bapucuak rabuang, ukia sudah ragam tak jadi. Iyo. Jikok ka jadi sarupo apo karancaknyo, haragonyo saimbang jo nagari. Iyo. Sariklah urang nan pandai mambueknyo, antah kok tukang dari Banja. Langguai sudah tukang dibunuah, bukan dibunuah jo nan tajam, dibunuah jo adat pusakonyo. Iyo. Lorong kapado siriahnyo, siriah udang batampuak ari, siriah timbalan kuku balam, nan batampuak aso-aso, babuah intan jo podi. Buliah diambiak ka tinaman, ditanam di tapi labuah, untuak panyapo dagang lalu. Iyo. Pucuak diambiak ka gosok mandi, usah ka ratak ratai tido, jangan ka layu mangkini duik. Daun nan indak kuniang bana, kuniang saumpamo tok kayu tobi, daun barasa dari sarugo. Iyo. Jikok dibilang kapado gambianyo, buatan putiah sari lamak, antah kalek antah masin, ragu lah kami manakoknyo. Iyo. Masiak indak lambuak pun tidak, bapantang masiak dipaneh. Tajamunyo di rumah nan gadang, diambiak sacabiak panggosok gigi, putiah sapantun camin taruih, silau lah mato di mamandang. Iyo. Lorong kapado kapunyo, barasah dari lekitang gadang, ditanak jo pati santan, dikipek jo ambai-ambai, diambuih jo linggar Sino. Putiahnyo nan indak putiah bana, putiah nan bagi banak balam. Dipalik jo jari manih, bakisah ka jari tunjuak, mambayang ka talapak tangan, usah ka rusak mangkin panuah. Yo. Jikok dibilang pulo kapado pinangnyo, pinang badah tinggi linggayuran, nan bak bawang dibalah ampek, sarupo dasun dibalah duo. Iyo. Tingginyo nan indak tinggi bana, jarak saeto dari bumi, gunggang sajangkah dari langik. Pucuak malambai awan biru, satahun tupai di mamanjek, haram batamu jo buahnyo. Iyo. Jatuah ka bawah manjadi ambun, nan badamo ambun sori. Ditampuang jo kain suto, dilipek jo kain bugi, dibungkuih jo sapu tangan. Kalau dapek kami bapunyo, ka jimat ka tangka mati, paubek damam kasibaran. Iyo. Di pihak kapado timbakaunyo, timbakau jauah dari Deli, aluih turiahnyo bukan kapalang, aluih saumpamo banang bugi. Saeto panjang jaluanyo. Iyo. Masiak tidak, lambok pun tidak, bapantang masiak dipaneh, masiak diambun tangah malam. Tajamunyo di biliak dalam, harum satahun palayaran. Jikok dicancang tang ado cancang, ditingkek tang ado tingkek, ditingkek lalu ka bandunyo. Kalau dirantang namo panjang, elok dipunta nak disingkek-singkek sakiro ka paguno. Iyo. Tantangan sambah dari manti, alah talayang siriah jo pinang taunjam di adapan kito nan basamo. Siriah sacabiak nak sakunyah, pinang salidi nak sagatok, nak salamat samparono kandak adat jo pusako siriah talatak supayo dapek samo kito tarimo. Lewat nan daripado itu, ibarat balam sairiang jo balaba, lah talatak pulo barupo aia sarato juada di adapan kito nan basamo. Kan mintak ditarimo pulo manuruik adat nan biaso. Kan baitu bana sambah dari manti tadi. Bana. Baa sakarang kini nangko pihak di kami sagalo alek, lah kami cari rundiang saiyo kato sapakat lah dapek kato nan sasuai. Iyo, bak pipatah juo di nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Merah ruponyo cahayo api, cahayo ilang nyalonyo padam, umpamo bulan 30 tapek bana di malam hari kini. Iyo. Bulan manampuah pakisaran. Lah taunjam siriah pado kami, sato dipandang lah raso dimakan, pareso lah tibo dalam tubuah dari muluik sampai ka hati, di batinnyo lah sudah kami merahkan. Iyo. Bak daripado itu, tantangan aia nan taisi juada nan talatak. Iyo, baulu bangko mamuaro, bapangka bangko baujuang, bapamulai mangko manjadi. Cubolah pamulai silang nan bapangka dahulu, buliah nak kami manuruti. Sakian sambah kumbali kapado manti. Kudun, kato dikambalikan pado mangkudun, tapi sungguah pun mangkudun umumnyo kapado mandeh bapak kami nan hadir. Yo, mungkin dek karano lah diantang panjang dikaka laweh, Kudun, eh. Yo, nampaknyo pangkai di mangkudun sinan tu. Sampai, Kudun. Yo. Lah, nanti. Lah, manti Malayu. Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia. Acara selanjutnya, pelantikan, penyerahan dokumen kebulatan kaum panitia kepada Ketua Kan Punggasan. Acara lanjut itu dulu, nanti menyampaikan. Acara lanjut tunggu perintah. Maimbau kami Mangkudun, tapi sungguah pun Mangkudun kapado andeh bapak kami nan hadir. Mungkin dek karano tantangan siriah lah kami lakukan manuruik biaso. Pun baitu juo manganai aia jo juadah, itu mungkin lah kami salamat pulo. Jadi, dek maingek wakatu, Mangkudun, kalau kami tingkek lah, tu kato sampai. Ding Kudun. Itu yang kito sampaikan apo, Kudun? Kapado manti lah sambar tibokan. Iyo. Biduak japun di Bangkaulu manembak buruang dalam padi. Iyo. Ampun baribu kali ampun, sambar tibokan juo kapado manti. Iyo. Apo tu pasambahan tibo pado manti, iyolah titi galang nak koto tuo dibari batampok manggi. Iyo. Kok babilang daripado aso, mangaji daripado ali. Iyo. Iyolah di pihak ari nan lampau atau hari nan kapatang pun hari sari kini. Iyo. Hari elok katiko baiak bagi kami, silang nan pangka den karakot manjunjuang itu malapeh ucok jo panggilan. Iyo. Kok pandang jauah lah kami layangkan, pandang dakek lah kami tukiakkan. Iyo. Kok jauah kami lapeh mampanggia, dek dakek malapehkan kato. Iyo. Baa kamujuan bagi kami. Kok imbau alah basawik ji, kok kubik alah bahadiri ma, singgonyo lah telo katak telo manakonyo. Iyo. Kok tibo lah kai basapo, kok naiak bukakkan pintu, kok duduak alah pabasokan. Iyo. Duduak di ateh kasua nan tarampan. Singgokan munjuakkan siriah dengan pinang. Iyo. Siriah sasabiak lah sakunyah, pinang salidi pun lah sakatok. Iyo. Juadah pun lah kito makan. Okok sabatang pun lah kami iso. Iyo. Kok batamu sasak yo sampik, kok ado labiah takurang. Kok kurang aman santoso, maaf kami mintak banyak dan sato suko karidaan. Iyo. Lembak nan pado itu manuruik iyo pipatah daripado manti tapakai kito kini. Iyo. Mansiang turiak ka baku sawah dalam padinyo mudo, mudo sampai ka uruiknyo. Iyo. Dek karano siang pakai wakatu, dek malam pakai jangko. Iyo. Mungkin dek karano siang lah tibo dek wakatunyo, malam mungkin jauah di jangkonyo. Iyo. Pihak kami silang nan pangka sadang ka dapek agak-agak, sadang tabukak kiro-kiro. Iyo. Kok ado tujuan mukasuik kami, alah ka mungkin ka dikamukokan. Itu nak kato nak sampai kapado manti lareh nan tigo. Sampai, Nti? Sampai manti Kampai Ampek Paruik. Sampai, Nti? Sungguah pun sampai di manti Kampai Ampek Paruik itu kalah kato sabananyo. Tapi samantang pun nambah itu, manuruik pitata jo pititi sasuai pamainan adat batanun kulinan suto suri di malang talataknyo. Iyo. Layang malayang sambah datang, timpo batimpo sambah tibo, titah ka badan talantaknyo. Tapi sungguah pun ka badan talantaknyo, nyato adat baratuih tumbuah, nyato pusako bainggiran. Iyo. Bacupak talago panuah, bagantang simarajo lelo, undang-undang maisi kandak mangko tasabab dek baitu. Iyo. Kato iyo, kato baturuik, kato indak, kato mati, kato antah, kato tatagun. Mangko digeliangkanlah kato jo mupakat, dikaka rundiang ka nan banyak, mananti manti sakutiko lai ka raso ka manjadi. Sakian. Sampai, Ti. Sampai. Sungguah pun sampai di manti memang kato sabana. Tapi manuruik iyo pipatah pado manti tapakai di kato kini. Iyo. Balayia kapa nan mamutuih manuju Taluak Pulau Pisang, nan bayangin timbul barat, mananti kapa nan baulun. Iyo. Sapayo undiang nak putuih, ati di dalam nak iyo sanang, buahlah kato jo mupakat, sipaik mananti malah kami. Makasih. Manti Malayu Ampek Niniak. Iyo, kapado manti juo kato kami tibokan. Sambah kami tibokan. Tapi sungguah pun kapado manti sorang sambah ditibokan, umumnyo kapado kito nan sagalo alek nan hadir di dalam balerong sari nangko. Apolah sambah ditibokan kapado manti, iyolah sapanjang sambah nan datang dari sapangkalan tadi, manuruik pipatah di nan tuo tapakai di kito kini. Tagak sumbayang dalam wakatu, tibo Ramadan mangko puaso, baitu umanat dari Nabi kito, kito nan tingga mamakaikan. Iyo. Maingek siang bawakatu, malam bakujangko, jangko lah tibo di tampeknyo. Kalau ado ujuiknyo mukasuik pihak di silang nan bapangka, alah ka mungkin dikamukokan. Sakian sambah disampaikan kapado manti. Sampai tu. Sampai. Sungguah pun sampai sambah di pado manti, itulah kato sabananyo. Iyo. Lah taracak di limbago, lah dilimpah di pusako, lah manjadi sabananyo. Iyo. Tapi samantang pun baitu, iyo manuruik pituah nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Ari kami wakatu asa Sutan Stambul pulang baradat dek pakaian Rajo Langkat. Iyo. Manunggu manti dulu agak sabanta, kato kami ambo jo mupakat. Sampai, Manti? Sampai. Sungguah pun sampai di manti, sapanjang parsambahan manti tu lah kain baguntiang nan bajaik, baju nan sudah basorong, kata yo bari nan manti pakai. Iyo. Tapi samantang pun nan baitu, iyo bak pipatah juo di nan tuo tapakai, gitu. Gadang luaknyo tanah data, tamasawu ka baka nagari, kabasaran basa ampek baleh. Iyo. Kalau baitu sapanjang manti, baulai kato mupakat, sipaik mananti malah kami. Salah sanang, ya. Ibu-ibu, maimbau, Nti. Iyo, Manti, Malayu ka inyo. Sungguah pun kapado manti sambah ditibokan. Iyo. Mulah kito sagalo alek. Iyo. Apo lah sampai kapado kato, sambah sampai kapado manti, satangan kato dari si pakalan tadi. Iyo. Alah sampai kito sagalo alek. Iyo. Karano isiak lah samo tadanga, imbau lah samo talampauan. Iyo. Barilah ambo jo pandapek untuak kito bakato dari si pakalan tadi. Iyo. Sampai, Ti. Sampai, Ti. Sampai. Sungguah pun sampai di manti. Itu kato nan sabana. Tapi samantang pun baitu, karano kami basamo, basamo tando saiyo, saiyo tando sampai, sampai tando manjadi. Iyo. Pakat kami dulu mananti, manti. Biaso nanti. Manti Malayu tu inyo. Iyo. Ka manti lah kato. Iyo. Tapi sungguah ka manti sorang kato dikambalikan, iyo umumnyo kapado kito nan sagalo ado. Iyo. Iyo, pihak kami nan basamo tadi lah kami cari rundiang saiyo kato sapakat. Pintak nan buliah kami nak labiah pulang. Lah kada bapo kamarin manti sinan kami lah dalam itu. Sampai. Sampai je. Sampai. Kepada pangkalan je. Biaso. Manti lari nan batigo. Yo. Kapado manti lah sambah dikumbalikan. Yo. Tapi sungguah pun ka manti sorang sambah dikumbalikan, mulah kito nan sagalo ado. Yo. Baibarat pasia nan tabatang mananti alun dari tangah, kato bakatumbuan datang sapangkalan tadi. Iyo. Alah kami cari rundiang nan saiyo, kato jo mupakat, sapanjang kato manti tadi, sagalo kito alek nan sabalah iko. Iyo. Karano isiak lah samo tadanga di kami, imbau lah samo kalampauan. Iyo. Pambari lah manti sinan, kami dalam itu pulo. Sampai, Ti. Baik. Iyo. Yo, kito kambali ka manti nanti. Biaso, Ti. Manti kampai ampek baruik. Jadi manti lari nan tigo? Iyo, kapado manti sambah kami tibokan. Kami kumbalikan. Tapi sungguah pun kapado manti sorang sambah kami kumbalikan. Ujuik jo lahia dangan batin nak saganok salangkoknyo, iyolah kapado silang nan bapangka jumlah karangkok nan bajunjuang. Iyo. Nan manatak mananai dalam paralatan lampu. Apolah sambah dikumbalikan kapado manti, iyolah sapanjang parsambahan manti tadi nan lah sampai kapado kami. Iyo. Lah kami kaka laweh di antang panjang mancari bulek nan sagolongan, lah dapek kato nan sapakat. Iyo. Iyo bak pipatah juo di nan tuo tapakai di kito kini. Salamat tagak di pangadam tagak sarato jo angkodonyo, lapeh lah pandang ka lawitan, tampak lah kapa batiang perak sapanjang kuik dagang baru tibo. Iyo. Salam jo hormat kami banyakkan sarato ati nan suko mambari kandak sapangkalan sarato kandak niniak mamak kami sipaik mananti sajo. Sakian sambah kumbali panuhi. Terima kasih, Dek. Biaso. Iyo. Mano tu lah sambahan tibo kapado manti, yo mungkin lamak sapanyo kunyah, lamak kato diulang. Iyo. Yo diulang kato kapado manti. Yo. Tapi di lahianyo kapado manti surang, di batinnyo sagalo sanak sudaro kami nan sarak samo tibo tadi dalam barang salinang. Iyo. Mano tu lah kato kami sampaikan kapado manti. Iyo. Yo, mungkin kato namo kami silang nan pangka den karakua barjunjuang. Iyo. Mungkin lah bulek alah sagolong, pipih pun alah salayang. Iyo. Itu juo mungkinnyo manganai kami, ateh namonyo dari Datuak Tamangusi. Iyo. Itu mungkin tagak nan samo andak, duduak nan samo tinggi. Iyo. Mungkin adat ka diisi, limbago nan ka dituang. Iyo. Itu kato nan sampai pado manti. Sampai, Nti? Sampai, Manti. Sampai. Sungguah pun sampai di manti, dibawo kato baiyo mananti manti sakutiko. Biaso. Pado manti iyo pihak di badan diri nangko baibarat tatian asok sampan palayang. Iyo. Ujuang kuku sambungan jari, ujuang kato sambungan lidah, untuak manyampaikan kato sapatah jo duo kapado manti nan basamo. Antah sakik, antah kasumbo, ramo-ramo ateh pamatang, antah dapek, antah tido, kaji lah lamo ndak baulang. Iyo. Naiak ka gunuang banyak kabuik, lalu ka lurah ulu jati, kayu gadang banyak nan babuah, nan bacampua jo kayu kamaik. Iyo. Takuik gumanta kami manyabuik, pangulu banyak nan sati, mangkatik banyak nan batuah, urang kampuang banyak nan ka ramai. Iyo. Condong rabah tolonglah tungkek, pucuak sitawa urang susukan, tolonglah sambah di nan rapek, nan madah tingga diampunkan. Iyo. Mangko mintak ampun ambo kapado Allah, maaf dimintakkan nan banyak. Niniak mamak panghulu nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Iyo. Alim ulama jo tuangku, cadiak pandai kapagaran kokoh. Dubalang jo ampang limo sarato manti pagawai adat. Iyo. Nan mudo arif budiman, bundo kanduang ado di dalam. Iyo. Manyurek di ateh pintu, mangarang di talapak tangan, malompek nak basitumpu, bacancang nak bolasan, iyo kapado manti tibonyo sambah. Iyo. Sakali ambo maimbau sapatah rundiangan nan lalu, sungguah pun manti sorang nan taimbau, batin dek adat kasamonyo. Pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak, saujuik sambah jo simpuah. Sabarek bungkah nan piawai, naracoh luri main daun, indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo babateh. Iyo. Umumnyo kapado alek kami nan hadir dalam balai ruang sari nangko. Iyo. Apolah sambah nan kami sampaikan kapado manti. Iyo, dirandang-randang bak mamasok, dikirih-kirih tangguak ka banda, tatangguak ikan sigulamo, tangguak taleriang ka nan dalam. Iyo. Dibilang-bilang bak diatok, dicurai-curai bak dipapah, dikambang buku tambo lamo, batamu dalam tambo alam. Iyo. Nan satitiak bapantang ilang, sabari bapantang lupo, ilang bana coriang di batu, tulisan timbago tampak juo. Iyo. Takalo maso dahulunyo, di musim manso saisuak, katiko langik basentak kateh, bumi basentak turun. Iyo. Nabi Adam Hawa partamo, Nabi Nuh rasul kaduo, mangko tajadi di tanah kuniang. Taantak ka tiang aras, taedak ateh kurisi, kurisi batabuah intan jo podi, bapamato intan biduri. Baralek jo kain suto, suto banamo Ainul Banat, tano nan anak bidodari dalam sarugo tujuah pangkek. Iyo. Kurisi kadudukan nan dipartuangan Daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Zi Isa alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Iyo. Mangko batiuaklah angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kacapi, sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Iyo. Takambang payuang ubua-ubua, tando alamat bagadang ati, kawin jo anak Rajo Ruhun. Iyo. Dek atah takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah anak tigo urang laki-laki. Iyo. Nan tuo banamo Maharajo Alif, nan tingga di banua Ruhun, nan tangah banamo Maharajo Lepan, nan tingga di banua Tanah Cino. Iyo. Nan bonsu nan turun ka Pulau Paco ameh nangko. Iyo. Manuruik carito tambo alam, pihak di Sutan Maharajo Dirajo, taniaik di dalam ati, tacinto dalam kiro-kiro. Iyo. Balayia baliau samaso itu di ateh dandang nan sabuah, sarato urang nan banyak cukuik, nan tuo cadiak pandai. Iyo. Datuak Suri Dirajo sarato Cati Bilang Pandai, datang nan dari nagari Basa, ikuik jo Puti Indo Jati. Iyo. Dek lamo dandang balayia di dalam lauik, baharulah tampaklah api takijok-kijok di ateh puncak Silanggapuri. Iyo. Gunuang suatu maso itu banamo Gunuang Marapi. Iyo. Lalu dituju arah ka sinan, ditujunyo cayo lah ilang galok gulito maso itu. Tadampa dandang di sinan di ateh puncak Gunuang Marapi. Iyo. Di mano asa titiak palito di baliak telong nan batali, di mano asa niniak kito iyo di puncak Gunuang Marapi. Iyo. Pisau sarawik bari baulu, bakilia bangkau mamato, lawik tan sajak dahulu, barulah ado pulo paco. Iyo. Sinan sirangkak nan badangkal sarato buayo putiah daguak. Di bawah batu ampa putiah di Bukik Patah Patigo, itulah Bukik Patah Sambilan banamo Bukik Siguntang-guntang. Iyo. Bukik nan indak barangin, lurah nan indak baraia, di bawah labuan Sitembago dakek Linggundi nan baselo. Iyo. Dek niniak moyang samaso itu dibueklah dusun jo taratak sabalun bakonto banagari. Iyo. Dibuek sawah gadang satampang baniah, makanan urang tigo luak sarato rumah dengan tanggo. Iyo. Dek lamo musim bajalan, alam batambah leba juo, urang batambah banyak pulo. Iyo. Dibuek adat dikarang undang, dibuhua dikabek arek, dipakukan ka tiang panjang, dibuek adat ampek rupo. Iyo. Partamo suri jo tuladan, kaduo ukua dangan jangko, katigo bari jo balabeh, kaampek cupak dangan gantang. Iyo. Dikarang undang nan ampek, undang luak dangan rantau, luak dibari bapangulu, rantau dibari barajo. Iyo. Sakonyo turun-tumurun pusako jawek bajawek sampai sakarang iko kini. Iyo. Urang Padang baayun banang dipuntah mangko dilipek, dilipek lalu dikapatigo. Iyo. Kalau dirantang juo namo panjang, elok dipuntah naiak singkek, ari batambah patang juo. Iyo. Ujuik sambah buah rundiangan, nyato tawalak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh bana dek andai kato bidan. Iyo. Dek coriang bari dahulu dek andai. Ganti kati enda pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako dibaok bintang mudo. Iyo. Adat pulai bapangkek naiak, maninggakan rueh dangan buku. Manusia bapangkek turun, maninggakan adat jo pusako. Mati datuak baganti datuak, nan gala tatap jo bak samulo. Iyo. Tantangan wajah sarupo iko, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo mufakat. Iyo. Bulek lah buliah sagolongan, pipiah lah bisa dilayangkan. Tibo di adat lah baisi, jikok limbago lah batuang, tanduak lah batanam, darah di kaco tanduak pun lah, dagiang pun lah samo dilapah. Iyo. Manuruik adat nan bapakai, kain sacabiak ampek eko, kiriman dari tanah Makkah, kaciak dibari bapak namo, gadang dibari bamak gala. Iyo. Jikok kaciak dibari namo Saprizal, lah kini dibari gala Datuak Tamangunsi. Iyo. Jikok dibilang galanyo namo Saprizal Datuak Tamangunsi. Nan lah samo duduak saamparan, samo sailia jo sakudiak. Utak nan ka mambakia, piutang nan ka manarimo. Kok kusuik di dalam karuang, baliau ka manyalasai. Jikok karuah di dalam kampuang, utak baliau mampajani. Iyo. Iyo nak diimbaukan di pakan nan rami atau di mano basuo, dilewakan di labuah nan gojong kapado urang di nagari. Barabah sadundun dangan balam, sikok baulang pai mandi, sambah sadundun dangan salam, jo salam sajo kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai tu. Sampai. Sungguah pun sampai di manti, itulah kato sabananyo, alah taracak di limbago dan pusako sabananyo. Tapi samantang pun baitu, iyo manuruik pituah juo nan tuo tapakai di kito kini. Yo. Ari kami wakatu asa Sutan Stambul pulang baradat, mambawa surek dari Indo, surek dari Rajo Langkat. Yo. Dari yang dibangun. Yo. Sambah di manti sungguah lah bana, karano kito duduak dalam adat. Yo. Mamintak kami kalai ka buliah, kato kami bao mufakat, lai ko raso kami tadi. Sampai. Sampai manti? Sampai. Sungguah pun sampai di manti, sapanjang sambah manti tu, itulah kana kato nan sabananyo. Iyo. Tapi samantang pun nan baitu, iyo waktu patah juo di nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Balayia kapa nak mamutui di baliak taluak Pulau Sipisang, barambuih angin timua barat, mambawa kaba naiak haji. Iyo. Supayo rundiangan nak nyo putuih, ati di dalam nak nyo sanang, baoklah kato jo mufakat, sipat mananti molah kami. Kalau itu kecek manti, kami bawa baiyo nanti. Biaso. Iyo. manti lawen badulo. Yo. Sungguahpun kapado manti sambah dikumbalikan. Yo. Iyo, manuruik undang dari nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Kapa silam pai ka pulau sarek mamuek jo dagangan, dagangan kain sasek lagi. Iyo. Samanjak di alam Minangkabau adat sambah bapulangkan balun barubah sampai kini. Iyo. Badai Japun di Bangkaulu panembak buruang ateh paga. Iyo. Minta ampunlah ambo dahulu sambah bapulangkan kapado sabanta. Iyo. Sungguahpun ka manti sorang sambah dikumbalikan. Iyo. Murah kapado silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Iyo. Bapulu nan gadang basa batua nan duo parselokan. Iyo. Urang nan cadiak lagi tahu pandai, cadiaknyo tampek urang baguru. Iyo. Udang aka lauik bicaro, pangka tuo di tangah rumah, juara pitongga di nan bayo. Iyo. Mani muluik bakato-kato, ayam nan tangke di galanggang, samarak alam kampuang nangko. Iyo. Urang nan cadiak lagi budiman, tahu, iyo, dike kato putuih, tahu dibayang kato sampai. Iyo. Gabak dengan cewa. Iyo. Salorong kapado imam katibnyo, suluah dendang dalam nagari. Iyo. Iyo kapado manti nan piawai, pandai mauleh tak mambuku, pandai mambuhu ndak mangasan. Iyo. Pandai maagak ndak mamakai. Iyo. Salorong kapado dubalangnyo, parik paga dalam nagari. Iyo. Pamaga budi nan marangkak, sarato aka nan bajelo, pamaga adat jan rusak, sampai ka undang jo agamo. Iyo. Salorong kapado bundo kanduang. Iyo. Tapeh rumah gadang samarak anjuang nan tinggi, sarato jo inang jo pangasuah. Iyo. Kasadonyo lingkuang parsambahan. Iyo. Iyo bak sambah dari manti tadi juo nan lah sampai kapado ambo. Iyo. Iyo bak talalai gayuang basambuik, dek kato nan bajawab. Biaso. Dek aia liku baliku, dek tabiang jogok bajogok, dek kato banyak babali. Iyo. Ditanam nipah di Pulau Punjuang, sawah Silungkang ganangan aia, kok balai urang bojo badak. Iyo. Kok sambah jo titah yo lai ka bajujuang. Iyo. Utang lai ka babayia, tapi atah lasai atah tidak. Iyo. Sapanjang panitahan manti tadi, kalau disimak kato dangakan bunyi, sananglah ati mandanganyo. Iyo. Iyo. Pandai mambalah samo gadang, pandai maajang samo jarang. Iyo. Sabuah nan indak basalisiah, sabuah nan indak batinggalan. Iyo. Kalau di pihak badan diri ambo, mungkin indak ka tapanjek tiok batang, indak tatiti tiok dahan. Iyo. Indak taisi tiok lubang, indak tatikam tiok jajak. Mungkin indak ka taulang tabanie bana, akan baulang pamanianyo. Bamuliakan sajo kato dari manti tadi. Makasih, Nti. Sapanjang panitahan manti tadi, iyolah bak pitua dari nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Takambang payuang tiang tujuah, payuang nan dari tanah perak, buatan anak Indopuro. Iyo. Ka payuang Sutan di Malako, itulah tando kebesaran, kebesaran nan dari rajo-rajo. Iyo. Disusun jari nan 10 kapado niniak dengan mamak, sarato sanak saudaro. Iyo. Antah ko gawa sakutiko manaruah lupo katinggalan, tingga di indak disangajo. Iyo. Kapa gulito dari ulu panjang nan 40 dapo. Naiki Sutan Amirullah anak Tuanku Koto Tangah. Iyo. Antah sasek karano lupo, antah salah karano gawa, anjak den Tuanku ka nan bana. Iyo. Sitawa di Pulau Rimbang, nak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampunan labiah. Iyo. Iyo ingek di manti manimbokan sambah, nan sabari nan tiado lupo, nan satitiak tiado nyo ilang. Iyo. Tulis di batu kok nyo ilang, kilek di bago tampak juo. Iyo. Dirandang-randang nan bak masok, dikirai-kirai lalu ka banda, tatangguak ikan sigo lamo. Iyo. Dibilang-bilang bak diatok, dicurai-curai bak dipapa, kito sabuik satambo lamo, tambo manamo tambo alam. Iyo. Iyolah nawari nan bajawek, pusako ditolong sajak niniak moyang kito. Iyo. Iyo bak pitua dari nan tuo tapakai di kito kini. Iyo. Ramo-ramo tabang bakawan di rumah anak Indopuro. Iyo. Partamo Allah manjadikan Nabi Adam, Nabi Nuh rasul kaduo. Iyo. Mangko tarjadilah tanah putiah, tanah kuniang, tanah jati, alaikum sakapa tanah. Iyo. Nan tahanta ka tiang aras, nan taedar ateh kurisi, kurisi banamo sambur loyang, intan babodi bakilapan. Iyo. Nan baraleh jo kain suto. Suto Samuzin, Tarmizin, Tarun Anak Bidodari, dalam sarugo lapan pangkat. Kedudukan Iskandar Zulkarnain, anak Nabi Adam Siti Hawa, kurang aso 40. Iyo. Mangko muambuilah angin sarugo, badariang bagayuang kayu tobi. Iyo. Bunyi bagandang basarunai, bunyi bagaradap bakucapi, bak canang di guguah jauah. Iyo. Mangko takambang payuang kebesaran, tando si rajo naik nobat. Iyo. Tahambur minyak kasturi, harum mambukan alang kapalang, suko ati sakutiko. Iyo. Mangko turunlah malaikat dari langik, Barsato jo anak bidodari, datang manjalang Iskandar Zulkarnain. Yo. Sadang di ateh awang-awang antaro bumi dengan langik, sadang di dalam paralatan. Yo. Mangko tadangalah suaro di Bukik Kaf, mamandang Adam dengan Hawa sarato anak baranak. Yo. Tampaklah tandonyo bantuak buhia. Yo. Lauik barombak, angin pun tibo, hanta baranta sapatu itu. Yo. Kebesaran Iskandar Zulkarnain, sembahan alam dunia nangko. Yo. Mangko kawinlah Iskandar nantun dengan anak bidodari, dapek baanak batigo urang. Yo. Partamo banamo si Marajo Alif, sampai ka Banda Ruhun. Yo. Nan kaduo banamo si Marajo Depan, nan sampai ka Banda Cino. Yo. Nan katigo banamo si Harajo Mahadirajo, nan sampai ka Pulau Ame, Andalas Padang, iyo daerah Minangkabau. Yo. Salorong rajo nan batigo, sakti nan bukan alang kapalang. Yo. Kalau dipandang mato buto, kalau dikana ati lintuah, kalau disapo lidah bulu. Yo. Anak rajo turun tamurun, anak puti sunduik masunduik. Yo. Anak Iskandar Zulkarnain, nan batanduak ameh sandirinyo, nan banamo Mahkota Sang Rohanah, cucuran Adam dengan Hawa. Yo. Mangko balahialah si Rajo Mahadirajo di tangah lauik Baharullah. Yo. Duo cati bilang pandai datang dari Tanah Basah. Yo. Tahambur di lauik gadang, ilang padoman sakutiko. Yo. Di cati bilang pandai. Mangko diambiak dilayokkan panang nan jauah, ditukiakkan panang dakok, nampak daratan sakutiko saumpamo talua ayam. Yo. Sabantuak api takijok. Yo. Mahariaklah rajo nan batuah, alia tadah takuakan haluan, turuik api nan takijok. Yo. Biduak dituruik cahayo ilang, biduak takarang di ateh puncak gunuang barapi. Yo. Iyo bak pituah iyo dari nan tuo tapakai di kito kini. Yo. Pisau sarawik bari baulu, diasa mangkok bamato, lauik tan sajo nan dahulu, mangkok banamo Pulau Paco. Yo. Di mano asa titiak palito, di baliak talang nan baruih. Di mano asa niniak moyang kito, iyo di puncak gunuang barapi. Yo. Sinanlah singkarak nan badangkuang, sinan buayo putiah daguak, sinan sigalundi nan baselo. Yo. Di bukik patah tigo, di gunuang patah sambilan, sinanlah baranto nan barayun, sinan sarangkak ikan kuku. Yo. Mangko dibueklah balai balerong panjang, dipapek cupak jo gantang, isi tak dapek dilabihi, dibuek adat jo limbago, sarato alua dengan patuik. Yo. Nagari bagiah barajo, luak bagiah pangulu, adat kampuang banan tuo, adat rumah batunganan. Yo. Mangko didirikanlah lareh nan duo. Nan partamo lareh nan buntak, parentah Datuak Katamongan di dalam Koto Piliang. Yo. Nan kaduo lareh nan panjang, parentah Datuak Parpatiah nan Sabatang di dalam Budi Caniago. Yo. Kemudian didirikan luak nan tigo. Yo. Partamo luak Tanah Data, nan kaduo luak Agam, nan katigo luak Limo Puluah Koto. Yo. Mangko duduaklah rajo nan baduo di ateh kurisi sambur loyang, di kiri rumpuik palangi, di kanan nan manikam. Yo. Di adapan anak kamanakan sarato yo sanak yo saudaro. Iyo. Nan sapayuang nan saindunyo lalu ka dalam nagari ko, iyo nagari Minangkabau. Iyo. Salorong kapado pakaian baliau. Iyo. Nan basarawa batangkulak, bajambu alai, baratuih intan di kaki, intan bapodi bakilapan. Iyo. Nan babaju andum tamandum, turak turam baludu gandum, siba batanti kiri kanan, jaik bugi guntiang dari Bakasar, jarum nan dari Cino. Buatan jambak jambu lelan, tanun anak bidodari, asa niniak moyang kito. Yo. Yo Nabi Allah Adam, Bapak Iskandar Zulkarnain, suku nurun sampai kini. Yo. Yo bak pituah yo dari nan tuo tapakai di kito kini. Yo. Biriak-biriak turun ka samak, dari samak ka mangki hutan, makan barulang masuak padi. Yo. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka panakan, lah lalu sakarang kini. Yo. Bitu adat mangatokan tak dapek diubah lai. Yo. Samaso adat nan lah kawin, samaso sarak nan lazim, kan tigo kato nan tapakai. Yo. Partamo kato pusako, kaduo kato limbago, katigo kato. Yo. Salorong kato nan pusako, bajanjang naiak batanggo turun, babaria jo balabeh, bacupak balukisan, bapandam bakuburan, basasok batambari, baajok jo supadan. Yo. Apolah cupak di pangulu, jiko adat nak maisi, jiko limbago nak manuangkan. Yo. Kan diturunkan kapado anak.